and holy are you, O Lord God Almighty, the God who is, the God who was, the God who is to come. You are worthy, Lord, to receive honor, power, and glory. We give you praise this morning, your majesty. We say, Osengcwele kuseni, ungcwele wena wedwa uphakeme, akekho uThixo onjengawe. Ungcwele wena wedwa, Thixo wethu namandla onke. There is no one like you. Ekuseni Nkosi, we come before you as we say, everything that you have not planted in us, Father, may it be removed as we come, Father, to partake in your table. We bring our praises and our worship to you as we say, you alone, you are our Father, you alone, you are our God, you alone, you are the King of glory. Father, we speak to the gates of Umtata. We speak to the gates of this territory. City be ye opened all you gates, so that the King of glory may come in. And who is this King of glory? Jehovah is his name, the Son of God. Jesus is his name. Be ye open all you gates, all you ancient doors, so that the King of glory may walk in, may come in. Oh Lord, we're looking and we're gazing upon your beauty this morning, and we say, Lord, thank you. We see your beauty, everything that we see, it proclaims your glory. It proclaims your presence in our lives. We say thank you. Us into your house. So to David, now join us, Lord God Almighty, as we are in your house, and we want to say thank you. Amen. Hallelujah. Yabona is the first Sunday of 2026. Let me tell you this. Since we have started preaching for Africa back to God in a Bible way, there's something I want to tell you. Besivele sihlaselwa kweli bandla ngama-Satanist. Singekam-introduce Africa back to God in a Bible way. Belivele eli bandla lihlaselwe ngama-devil worship. Then now that we have introduced Africa back to God in a Bible way, ekwive hayeka efike yona yafaka ibandla likaKristu lonke kuyo lenqwelo engu-Africa back to God. Yive hayeka umzimba kaKristu Yesu ofakwe kuyo. Besishumayela silibandla i-Christ body in Unity Church. All these years, not preaching Africa back to God in a Bible way. We have been preaching all these years the unity of the body of Christ. Yonke le minyaka ngenxa yombono owabekwa kum nguThixo wokuhlanganisa, wokumanyanisa umzimba wenkosi uYesu. Ivision yethu oka ibihlala ikhankasa ukuhlanganiswa kwebandla elingumzimba kaKristu Yesu.
without the vehicle, the spiritual locomotive, egama layo lingu Africa back to God in a pipeline from Cape to Cairo. Then i-witchcraft ngokungena kwethu ku-Africa back to God in a pipeline as the Christ body in Unity Church. I-witchcraft ayidropanga kunoba idrophe i-escalate. The reason why uThixo ethi promotani i-worship sendixelele kunama-satanist ka-first category athunywe kweli bandla kuzoqinywa umlilo ka-Africa back to God in a Bible way. But then iphindele besivele siliwa silibandla elifana namanye amabandla i-Christ body in Unity Church. Ngenxa yokuba ndithe mna ndiqala ukushumayela ndanikwa ivision engathandwayo nguSatan, ivision yokuhlanganisa umzimba kaKristu Yesu, umbono wokumanyanisa ibandla lonke wabekwa ebandleni elintoni elingu-local church. Then umbono kaThixo wawenza awaphelelisa ku-local church. Ndathi ndiqale u-local church oyi-organ ongu-Christ body in Unity Church. Ingqondo yami uThixo awayenza ya-denominational. Ewe ndaqala a denomination by the name of Christ body in Unity Church, but in mindset yam ndane-kingdom mindset. Amaxesha amaninzi i-founders zamabandla ziyayishiya ivision, ziyayilahla ivision ngokudevelopha kwebandla. Kube khona izinto ezimtsalayo ufounder, uvision bearer ayephuma kancinci kwivision. Ndifuna namhlanje ukuzibulelela kuThixo qha ngale first service ndisima epulpit for the first time eChrist body. Ndicela ukubulela uThixo ophinde wandikhumbuza ngevision yami okokuba namhlanje ake ndicacise in case abanye abantu bayijoyine iChrist body phakathi abazohamba nathi bengenazo i-basics ne-foundations of this vision, so that nabethu umbono besebephuma kuwo uThixo ababuyisele. Why bangcwele? As much as ingumbono wethawe a denomination, but if you go deeper, this entails the entire body of Christ in the world, the Rainbow Nation Church. Uphumo lwami andikafikeleli kulo as long ndisathetha kubantu abasikhumba sinye, as long ndisashumayela kubantu abamnyama, as long ndisashumayela kumaXhosa, ndisekude kwi-fulfillment yale vision. Yintoni injongo yale vision? Injongo yalo mbono nansi yakumathula sewisile. Ndiyakholwa kuThixo
oyingcwele wazalwa intombi uMaria wevuka ubunzima phansi koPontius Pilate wabethelelwa emnqamlezweni wafa wangcwatshwa. Kuthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni wenyuka wayezulwini apha hleli khona kwenzela nani apha hleli khona etroneni apha hleli khona kodwa vele kwakhona aze kugwema abahlaliyo nabafileyo ndiyakholwa kumoya oyingcwele. Mamelane jonga for the first time ungayazi loo nto ndiyakholwa kumoya oyingcwele nakuyo irhemente engcwele ekulolonke ilizwe. Yintoni irhemente engcwele ekulolonke ilizwe? Yi-Rainbow Church. Imagine asilibazisa umbono size ngamaXhosa sodwa. Imagine asisakhonza singabantu abamnyama sodwa. Usekuthi umbono wami zinane nje izibongo zakho. Yeke mntanami yeke. No, ndiyawaship. Yazi amaXhosa angakuhlonipha ingqondo yakwaYikuthixo because yonke lento isiqalo sobulumko kukwaYikuthixo. Andiqondi kukhona umuntu oyiKuthixo engathandazi. Isanye yokuqala yokubonakalisa ukoyika uThixo umthandazo unamandla sithandaza ngokukholwa. uJesu haleluya waphethu umthandazo sisakoke uJesu umthandazo. Uma bangcwele nize kule vision kaThixo awayikhila kumadikiza, uzani kumadikiza hleze nosokola ukubuza kuThixo ndikhona. Uba nizosupporta lo mbono kaThixo ongengiwami, uba nizosupporta lo mbono kaThixo, le vision kaThixo engiyiyo yami, khani mamele mna namhlanje. Ophuzayo kulawa manzi, ophuzayo kulawa manzi. Konyuswe
witchcraft. That's why the city, your new sunny 11 a prayer. Amagwiha ebavele esokolisa thina sisashumayela ivision enguChrist body in your church endithi kuni Africa back to God in a Bible way is a spiritual locomotive, is a vehicle engazange kuzotshintsha uChrist body. uChrist body ungcalwe kule nqwelo uAfrica back to God in a Bible way yintoni? Yinqwelo kaThixo, yinqwelo kaThixo enje esteringini sale nqwelo engu-Africa back to God in a Bible way from Cape to Cairo. Kuhlela uThixo steering Africa back to God in a Bible way. Akuhlalanga mntu kwenyama negazi yoleta u-Antichrist ezamana nalo mbono ecinga ngumbono womntu ayifike steringini. Akukho mntu kwenyama negazi ongadrayiva u-Africa back to God. Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Bidenu, Jehovah Provider, Jehovah Steward. But I want to teach you the spiritually sober-minded. Nigga only sober-minded. The spiritual sober-minded is a ngena lento kakhulu. Kuba ngena nakubaza. No kuba dlangos. Umadlangos, umadlingos. Amahwahwa. Ayingonyaka wamahwahwa lo. Ayingonyaka wamahwahwa. Kunyaka wokufulfilwa kwetebo likaThixo. Usathane yaphanga. Sathane yaphanga. This is the year. Amen. Ndiqala nge-witchcraft kuba kunama-satanist, kunama-antichrist, kunama-devil worship, kunamagqwirha abaphakathi abenzelwe lo mbono. Le nto bayilwa kwakutata uBhengu, lama-satanist, lama-antichrist
lama devil worshiper, lama gqirha abaphakathi bebeqiniseka ukuba umono kaThixo kaBhengu bawuqina unaphakade baphithekile uba uvelaphi lo mbono. Angomono womntu lo. No man must ever claim that Africa back to God belongs to him. Ifune mna ubabalo lokuvulelwa ithuba nguThixo lokuba ndirevile uAfrica back to God in a Bible from Cape to Cairo. Ndingayisebenzisi loo nto ndicinga ngumbono wam lo. As the church that I am leading, ndiveni ningake nizibethise ngoThixo nimonopolize le nqwelo. With grace ukuba uThixo ade akhethe nezinto ezinjengathi. Akhona amadoda amanye endiwazi eMzantsi who do better than I'm doing. They are powerful intercessors who are the men of God, who are apostles, prophets, pastors, who will do better than I am doing. Then who am I, by the way? Ukuze amandla alombono nihambe ngawo, mamelani imfundiso zam ngawo. Ukuze amandla, because mangwele uSathane uyayazi into ephethwe ngolombono, but lombono must be revealed. The power yalombono is in the revelation of this vision more than seeing something written in black and white at Africa back to God. Uyisho ungena revelation yayo. Not a fly by night thing. It's eternal. Iqalile nje. Iqale unaphakade. Amen. Ambanami bazalwane. Ndithi kuni yonyuselani ukuthandaza. Ndingeka shumayeli ndiyanitipisa ama-satellite ayilwa la vision kaThixo. This spiritual locomotive eyeza ngotata uBhengu ayilwa ayingcwaba, because le vision umphetho wayo yayenzelwe ukumanyanisa ibandla lonke, the body of Christ globally. Izawuqala eAfrika imanyanise the one church globally. Loo nto ndithi irhemente engcwele ekulo lonke ilizwe, the Rainbow Church. That is the main objective of this vision. Never drop the standard ngokuthi uyenze into ecawele. Never drop the standard. Mhlani thena yenza into yecawe yenu, the standard will be dropped. The moment niyenza ngohlobo ndilixelela ngayo, ngeke iniphumule. Phathani uAfrica back to God in the Bible from Cape to Cairo as inqwelo. Siyeva? Inqwelo yebandla lonke. Niyaliva kancane. Le nqwelo enkulu
inqwelo iphatheni ke njengenqwelo esiteringini sayo kuhleli lo obenconywa ngusibali Psalms 24 lalela Yehova ihlabathi nenzaliseko yayo nakho konke okukhulu kubani nalo kumkani nguwe sesiteringini mama one phoswe ilento iphoswe igist of Africa to God imoto inesteering kodwa kuleni nalo yakomoya uThixo yolento manethi abalwa uAfrica back to God in a Bible balwa uThixo uqobo because he is the one on the steering. Ngenzela ama-Satanist ke ngoku ndifuna ukunceda ama-Satanist ndifuna ukunceda ama-devil worshipper aphunye kulo mbono aze ewazi uba lo mbono umi kanjani ndishallenge ama-Satanist ndishallenge ama-Antichrist ndishallenge ama-devil worshipper ndishallenge amagqwirha abathakathi nabalapha kuthi yabachallenge mabayilwele inqwelo yes of course niyilwile iChrist boat niyicawe zonke icawe ziphethwe ngabantu you managed to twist amabandla andishoko umasatanisa alapha ebandleni ndithetha globally amanejile ama-Satanist amanejile ama-devil worshipper amanejile amagqwirha to twist visions zikaThixo from the man of God but who can change the vision of God when God is on the steering ma-Satanist nenzakala ikhaba uviko nje magqwirha nenzakala nikhaba uviko nje ma-devil worshipper nenzakala nikhaba uvukele babe ndinini ngendiguquka inqwelo lena yekaThixo inqwelo lena inqwelo lena Kula inqwelo engu-Africa back to God in the Bible better Satan uThixo mkhulu kunabantu uyawavula uThixo angena ama-Satanist angena ama-Antichrist angena ama-devil worshipper angena amagqwirha emabandleni wonke you mentioned the 5 big churches angena amagqwirha e-faith mission angena Assemblies of God angena e-Full Gospel angena e-African Gospel angena e-Baptist kuba esiteringini ibingekade ibe uThixo uqobo yazi bangona ngani ndiva ngithini ndinosisi kuba ndingumtyhilelwa sendiboniswe into embi
ezokwenzeka kubantu abangaguqukiyo kwi-witchcraft this year. Yazi uThixo into endibethe ngayo. Uyazi ba uThixo uyabuyela usebe kwikomiti uthakatha. Ungabona nje. Then ngokudenge bakho ucuba ubona uThixo. Zininzi impunguke endizifake ezikomitini ziphakathi. Kunencubuthu apha phakathi kwenu. Ziphakathi kwethu but zidla amagazi wethu. Ndifuna kula first Sunday uma ngabe ulapha uyiloncukuthi guquka. John xele mina yonke le minyaka bendinibona qhanda kuwa ubulumko mandingaze ndiqaba nesibandla. Akukho nelinye igqwirha apha kuni endingalaziyo. Uba nganditesta ningothuka. I'm telling you, ningothuka. Ukhona abantu abazoletha umbono wami apha bawazi nokwazi shewe eziqhakuba. Asona nokwazi umbono. But namhlanje kwi-first Sunday ndiyambele kubantu abathunyiweyo phansi kolwandle, abathunyiweyo phansi kwamanzi, abathunyiweyo phansi komhlaba, abathunyiweyo phezu komhlaba, abathunyiweyo ngumkhathi ukuba baziba yintoni le bayilwayo bayilwele yazi. Mandithishe ke nina fundani indlela zokulwa. Uma ingcwele apha uyabona kukhona abantu abathunyiweyo apha. The most idlala imali beva kamnandi. There is nothing wrong nokunikela but kukhona amasatanist alapha namhlanje aphunye kwebandla njengoba sidlala imali bedlobo Satan. Wathi kumngcwele ethatha imike akuzohlala manje but ndifuna ukwabonisa amagqwirha uba awukhatha abangakhange bangena kwamoya. Ndibuye ndincede nina. Khanithatha imfundiso yam namhlanje. Ndisho ukugqibela. Yebangcwele asikathandazi ngale ndlela uThixo afuna kuthandazo ngayo ngexesha elinje. I-prayer life yethu is far below the standard spiritually. I-prayer life yethu isetawe. Sisathandaza oku kwabantu basetaweni embonweni womzimba. Sithandaza shallow prayers of denominations. Ngexesha lomzimba bekumele bayibandla lithandaza liposition yomzimba ukuze lihambe ngamandla omzimba. Wawethu osezulwini maliphathe ngobongwe igama lakho. Mama, lawuleka nobungwalisa ubo bakho kude kube nguna phaka amen. Donipha itips ezithu uzithathe uyathanda uyeke. Ndingangabikho but yazilento i-worship, a holy worship, ama-satanist, ama-antichrist, ama-devil worship awanako ukumelana ne-holy worship.
bana bam yonisana isantya yimani nexesha lenu nodwa ibandla lingasinto banehlangana nini yimani necamps zokuthandaza nifunde ilizwi niworship so that lo mlilo ungaphenjwa apha uze sovuka yabona andizubakho kona this but ayaxoka amagqirha ndizowakhwitha ngesimpondo ndingekho kulona nyaka ndiphumela amagqirha ndimnumujoni if you want to test my God ndimnumujoni ungakhukhuki wena cause ukhela ukuza singela sikubona bangangaboni bonke but nokuthi anointing share mic namhlanje kuphuma umlilo kum I don't want to share mic yam namhlanje ndifuna uphume lo mlilo base ireport kuyise uSatan bathi kuye sinike extra power kuba soyisakele ndifuna amagqirha aphindele kuyise athi khawusinika amandla angaphezu kwalana kuba sisoyisakele. Let me tell amagqirha ejongile ebenganinika uyihlo uSatan amandla okulo angaphezu kwalo uba ibindini espiriti magqirha ndikoba uthi angikwazi ukushumayela because nina bangona aniboni nikuba a man of God anointed as I am ndingathatha imali ndithuke itawo ngophula moya ongenza uba ndithuke itawo engekho amagqirha am I not anointed? Am I not a man of God? Am I running short of messages? Anointing for me. Uma ngaba washiyelwa ngumakhulu ukhona uba wanyenyiselwa ngumama wakho ukhona I am a deliverer of bushes. Ndiwancedile amagqirha afuna ukuya kubugqirha ndiwancedile namagqirha afuna ukuya kubugqirha ndizowahlangula thungele loo nto hlaza unekhala kuba wanyenyiselwa ngunyoko unekhala uzophila kanjani ngaphandle kwayo. I am your deliverer. I know how to deal with the snakes. We are given power to trample upon or over scorpion and snakes. We are ready to trample the snake. There's a now one thing is said. Ngokushiya yakho nomnyenyiselo uzawuthini akekho ngaphezulu kwaThixo unyoko owakunika inyoko ndingumXhosa lengathi inyoko ayothuki bangcwele umXhosa ndisixhosa uthethayo ningabe wathuka umfundisi unyoko ngumama because abanye abantu bangcwele ezinyoka ayizozabo uncakasana zadluliselwa xa izobhubha but ngelishwa ke wena ngexesha lakho kukuka yo Thixo bethu ngiyandiva thanda ndiyanceda wandisitsho mamelani bandla nxoki nibuze kuThixo
nibuze uThixo unyaka yengu-2005 nibuze uThixo ndithandaze notata uKhuse insuku ndandityhilelwa ngale nqwelo sasigqiba kuthandaza umthandazo ka-12 sabambana kanje notata uKhuse lathi lizwi hambani niyokuzenza intoni intlanga zonke izizwe ukuze uvuke lo mbono le ministry yam ethi all nations hamba vangeli prayer revival. Mamela wathi uThixo wahambani aza kundiqhuba ngawo ndingabi nexhala uma ndihlele ezweni esteringini izawuba nguye amagiya kahambani azawutshintshwa ngolizwi uKristu qho kule nqwelo laa ndawo ephuma emotweni ekuthiwa ngumsi carbon monoxide izoba ngu-Holy Spirit. Xa uThixo ebuyisa kum kwakhona u-Africa back to God ineBhayibhile uthi usayikhumbula na inqwelo endaninika uba niyidrayive ninoKhuse ekuhambani uthi yiyo ke le ebiprepherishela u-Africa back to God ineBhayibhile uthi njengoba ndandithe ndim esitendini isendim nalapha njengoba ndandithe ndim emagiyeni nguYesu emagiyeni isenguYesu nalapha njengoba ndandithe izawukhupha umsi of-Holy Spirit isenguye namhlanje. Therefore ndifuna ukuthi ke njenganje bathakathi nimzamile umuntu uDobani phethe kuMadikiza but namhlanje ndizoniyala ningamzami uThixo. Le nqwelo is either ukhwela kuyo okanye umekaleni uyibukele ungalwi nalo mbono. Ndiqobile bazalwane andifuna ukungcwaba thina lapha ebandleni but ndizoyisho lento prophetically kunabantu kulonyaka apha kuni endiza kubangcwaba andixoki bangcwaba. Thou says the Spirit of God through my body abantu abangaguqukiyo apha kuni bezazi abathakathi lo unyaka ndiza kubangcwaba. Mama khawuthandaza bawethu engcwele ma umdali wezulu umhlaba liwa lophilo phakathi Thixo wethu onamandla siphambi kwakho Thixo wethu onamandla sifuna ukuvizwa lakho Thixo wethu ongcwele sibavile abantu asincedakalanga Thixo wethu kodwa namhlanje ekuseni sifuna ukuvizwa lakho wena othe izwi lakho lingumlilo Thixo wethu onamandla uthi Nkosi yami lisisando moya oyingcwele linako Thixo wami onamandla ukuhlukanisa umuntu nezono. Moya oyingcwele asidinganga into esinoyenza njengoba silapha Thixo wethu kodwa moya oyingcwele sizisa impilo yethu imihla yonke ukuze Thixo wami onamandla ifumane inguquko singathixo wethu onamandla ngelilizwi lanamhlanje singaguquka Thixo wethu onamandla onke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ashaya izandla mangcwele abangcwele. Maqale ngithi le introduction engiqala ngayo akunto ngithanda ukuyenza akunto ebengiyiplanile but umoya uthi usaqala nje unyaka makunibuyisele kwivision so that umuntu azba le ivision yekabani right ndithi igarishwa yinto
ethethwe ngupresident izolo kwi-114 celebration, kwi-celebration ye-114 i-ANC ikhona ngemhla kuthiwa i-8 January 8 convention whatever. Bangane ndiyambulela uThixo, ndiyamcela mna uThixo izinto ezinhlanu and wandibabala ngazo. Ndimana ukunixelela lento abantu bayithathe right, kodwa izolo enye yezinto zi-5 yenzekile komiso. Ndathi uThixo, ndiyazi uba Thixo singabantu siyohluleka noba sinomoya wakho, kunamaxesha okwehluleka. Noba sesithandazile kodwa kunamaxesha utsho uba noma uthandazele ngumntu lo ayingoYesu. Utsho mna uThixo, yathi Thixo ndicela undibabale ngento endibone ibetha abantu abaninzi emhlabeni, abasindisiweyo, abakholwayo sebeza uphumelela babetheke kule area enye. Ndathi mangandibabale ngayo Thixo. Yeyiphi lo area? Ndathi Thixo ndibabale ngokuba ndikwazi ukunyamezela into enganyamezelekiyo emntwini wenyama negazi. Nikhona abangcwele niphile ndazicelela mna kuThixo, zange ndayibona kuba kuphela lento kutata uNgidi, tata uChiliza, tata uNJ yasuka nje ingqondo ngathi manje into endiyibonayo bayakholwa abantu abayekwa ukulingwa. Abantu bayakholwa, abantu bamthanda uThixo, abantu bayathandaza kodwa abade bayeke ukulingwa. Ndaqaphela ukuba akukona umuntu ezula ekuthandazeni, kwakukhona elingwa mo, ethestwa mo. Bathe abanye boyisakale emva kwethuba elide besilwa just because abazi uba kode benini umntwana kaThixo akevaphi. Ndakuqaphela loo nto, ndanesicelo esisodwa kuThixo. Yathi Thixo ndibabala, hayi nothi uba ndenzele inceba, hayi ndibabale Thixo mna Jobani phakathi kuMadikiza. Ndibabale ngokuba nangona ndingumntu ndinenyama negazi ngokufanayo nabanye abantu, ndimamele ndibabale ngokuthi ndikwazi mna ukunyamezela into engenakunyamezelwa ngumntu wenyama negazi. Years ago, alright, andisengqondweni andiqanilalanga, ingqondo yami yandibali okay, ndangathi ngoku ndigrantiwe this serenity uba ndikwazi ukunyamezela. Kwafika into in my mind ethi yintoni engenza ndingajiki ekunyamezeleni. Yathi ingqondo yami yakwamoya, into engakunceda cela uThixo akubabale ngokulinda ngomoya, waiting patiently. Ndithe kuqala yigrace yokuba ndikwazi ukunyamezela izinto umuntu wenyama negazi angenakwazi to ukuzinyamezela. Yigrace, ayogift, yigrace. Khona manje okwesibili ndathi kwanginceda ntoni ukunyamezela ndingazi uba kode kube nini. Ukuphendula lo mbuzwana uCiko, ndathi Thixo ukuze ndikwazi ukunyamezela de kufike ixesha lokuba undikhulule, ndibabale ngokulinda kulo meko inzulu imbi ikrakra, ndilinde ngomonde ndingasuki kulo. Ngibambe waiting patiently till the last hour of God. Okay, ndibabale ngomnyamezelo,
ndibabalwe ngokulinda ngomonde. Yintoni engandenza ndikwazi ke ngoku okukulinda ngomonde ndinyamezele? Yathi ingqondo yami yabomoya ifaith. Ndaye eBhayibhelini ndababona abantu abebenefaith. Yazibuza uba ingaba la madoda akuHebrews 11 ekuthiwa ngamadoda okholo, yintoni eyabangela uba abe kwi-finishing? Ndathi makube la madoda ayingenalo ukholo olugunqayo, wavering faith. Ndathi Thixo ndibabale nge-unwavering faith. Ndazibala izinto zika-unwavering. I-unwavering faith lukholo olungagunqiswa sisimo. 1. Ukholo olungagunqiswa yimeko. 2. Ukholo olungagunqiswa yindawo. 3. Ukholo olungagunqiswa lixesha, times and seasons. 4. Lukholo olungena kugunqiswa nasisono senyama negazi nesono sakwamoya. 6. Lukholo olungena ugunqiswa nayimpilo. 7. Unokufa akunakuze kulutime olukhona. Ndacela uThixo andibabale with such kind of faith. Iyanekalisa ne? Iyanuselisa. Yabona le ntshumayelo ungayethela. Angathi umoya ingcwele ayokuthulela. Number 2 ne? Number 2 bangcwele. Number 4. There's one now man ngicela ndayo kakomadikiza. Athi number 14. Asenje nazo zontathu. Lunyamezela. Ukulinda patiently. Unwavering faith. Number 4 intoni? Ndathi Thixo ndibabale nge-knowledge and understanding of whatever kind of information that I require. Ndiyakubekela ngaphosa ke ngoku. I may not be the jack of all trades. Kodwa Thixo, yonke into ofuna ndiyazi mina. Yonke into ofuna ndiqonde mina. Ndibabale Thixo ngayo. Noma yakwa science, I'm not a scientist, pure. Noma yakwa politics, I'm not a pure politician. Noma yakwa social, I'm not a socialite. No matter what philosophy, not a philosopher, but if there is a need for me to acquire such knowledge and understanding, grant me. So do you want to be like Christ? Huh? Do you want to be like Christ? Mamelani imfundiso ezizaliswe bubulumko bukaThixo. Kakhani siyeke bangcwele ezi messages niziqhelileyo. Niziqale i-message ezigcwele ubulumko bukaThixo. Those messages shall set you free indeed. Number 5. Baba le yokugqibela into ndingazigcina ngantoni zoyi4 zingalephunyuka. Yathi into bubulumko. Wathi ngqondo yami hayi uSolomon wakunika wabhatyaza. Ndinike into engaphezulu kobulumko. Wathi ngqondo yami ngumoya ingcwele. Wathi okay baba le ngobuka ingcwele. Wathi hayi bakhona abantu abanamoya ingcwele but akukho kwanto banamoya ingcwele because abanamali. Yathi Thixo ndibabale ngobulumko bamandla kamoya ingcwele
ngexesha elililo andiphoswa ngumyalezo because of what I requested from God. Bekudlala izitishi ndive ndifake kumhlobo wenene ngiyakisa ngakudla abatshakazi athi the president thina if that much ma anoyanga nto ya speech but enze umoyingcwele xa eqala upresident umoyingcwele enze lento ekufuneka ndiyivile kuso sonke speech sika president kuba nathi Thixo undinike mna undiphe undibless ukuba kungabikho information kungabikho knowledge emele uba ndishumayela yona emele uba ndiyazisa abantu eza kundiphosa after uRamaphosa izolo ethe we have the best constitution as South Africans in the world. What one will be funa uve obubuxoki. Kusho ndingaxoka manje yenza ba abeze politiki if they can challenge this akuchongo madikiza uthi umoyingcwele mandimamele ubuxoki obuthelwe ngupresident esithi we have the best constitution in the world. Such a poor country. How can the best constitution produce poor people as we are? How can the best constitution yenza abantwana babe transgender? How can the best constitution yenze abantwana bethu abasena ngqondo babulewe zidrugs babulewe yilika kusela utwana o9 years kule hotel? But we still maintain that we have the best constitution to destroy people, of course. We have a wonderful constitution to destroy the future of our children. The constitution indeed is the best and wonderful in destroying the future of our children. What wayisho ngesisuthu sabo kwabo uzikhomba ubuxoki uyaphinda phinda ndizolungisa lonto ngevision namhlanje. We are the West. If the president claims that we are the best, spiritually speaking, we are the West. Amanye amazwe ezawo i-constitutions azivumeli i-homosexuality. Ezinye i-constitution better than the best azivumeli homosexuality into their constitution. Amanye amazwe abhadlileyo awayivumeli i-abortion. Amanye amazwe abhadlileyo awavumeli ukuphengiswa ngemizimba. I can cite only that tree. Then can you still claim that we have the best condition in our country? Let me open your eyes now. Mankala ngale vision disonge zanganana kose nipali disonge dinipe ubulumko based ku statement sika president dinipe ubulumko bangwe wena ubiziwe ithina biziwe sonke apha sibiziwe bazalwane wonke umuntu osinzisweyo xa usamkela uYesu uthi uyabizwa wozani sihambe siye ezulwini siyobona amanxeba yesanhle sibiziwe wozani bazalwane wozani sihambe siye siyobona
vision. Wonke umuntu obizweyo ubizwa ene personal vision. Omnye ebengenayo engayiqondi but umoya ngcwele athi yiba ne personal vision. Yiba nombono wakho so that ndizohamba ngawe unombono. Then amongst abantu ababizweyo, the so-called born again, kube khona abonyulwayo okanye abakhethwayo. From the born again Christians ezibizweyo kube khona abonyulwayo or abakhethwayo. Sebana ngani? Amen. All right. Wonke umuntu owenyulwayo iyokuthwa i-personal vision ebenayo for him or for herself. Iyokuthwa kuthathwe i-personal vision yakhe ayigcinelwe uThixo. uThixo akhuphe i-master vision. I-master vision yi-vision kaThixo. Then lo muntu amgcobe qala, umnika i-vision, am-anoint, akugqiba ukum-anointa amphume. Ningimamele? Ngelo xesha wena usabiziwe with your individual vision, with your personal vision, usabiziwe. Likhona ibandla abangcwele? Bayandivakaza abangcwele? All right. Asiza ebandleni ekuthiwa yi-Christ body in Unity Church, kuba khona umuntu omnye uThixo akhile kuye umbono. Sivana? In the case of our church, lo mbono wakhilwa ngubani? uThixo. Yokuthwa eyam i-personal vision. Andabi nayo to i-personal vision. Kwathiwa wena ndiza kukugcinela. Take my vision. I am your master. Nikhona abangcwele? Khona ngihlonipha yona. Sizonceda the man of God namhlanje. Amadoda amaninzi kaThixo ngale message azawuthetha la. Amen. Mamela. uThixo xa uthatha i-master vision yakhe ifana nawe. Wonke umuntu oqala ukuhamba noThixo, ngizwa wonke umuntu ozoqala uhambo noThixo ube phela xa ugqiba kusindiswa izinto zimvuze awusokole uthulele bakuthi uthube ngathi Thixo ditheni uba ngaba kunesipho sobona ubona ngathi kutheni. Uyandiva? Niseku A noThixo nobabili nguwe noThixo ku step 1. Mama nandimthishe namhlanje u-step 1 ngu-alphabet A. Siyavana? Azange ndabayithishala ke languages. Zingaphi i-letters of alphabet? Zingaphi? 26? Huh? Are you sure? Push me sikunyaka we-letters of alphabet muzi. Nithini abangcwele? Is it 26? So, sikunyaka we-letters of alphabet. Ithetha ukuthi we have reached the finishing line. It's prophetic. Akushongo nina nathi letters of alphabet is 26 akushongo na asikho kunyaka ka 2026 ngunyaka kantoni kaZ. Ngunyaka kabani kaZ. Uthi umshumayeli sasiqale naye kwa A. Mamelani bangcwele khona phondi yakho. U-A ngowakho noThixo. Uyandiva? Then akuyeke B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q,
nguwe noTshaba uSathane. Shumayela maphilisi, shumayela revelation maphilisi. Sikunyaka we-26, sikunyaka ka-Z, kuyi-alphabet yokugqibela. Jonga, ube khona uThixo, sincithwa nguSathana B. Ube khona endleleni, sibethwa nguSathana C. Ube khona uSathana ziduma EF GH IJ KL MN OP. Wangathiwa kasitela kuthi ngalowo lithi uthi ngamaqaba mase uthi isymbol i-alphabet yamaqaba chimfo qabaze watsela abantu abaninzi bayilahle kuthi ngokuba mefa ndiwanyathela lapho ngiyapha eyakindlela andiwanakile uJesu wami uzopholisa uJesu wami uzopholisa. This is one of the teachings at Kapa last year. Ndishumale Kapa ngidiscuss kubazalwane. Sihlangene ekhaya elisha eMandela Park. Ndiyanikwa this message. It's for the first time the preacher kuwe. Ethi xa siqala sangena la okuthiwa bonke bekhona saphumalana Fundisa uThixo siqala naye kuleyi thina abantu bombono athi ngachaza ke madiliza mntanami ngizozoyana uthi mntanami ngiyakunikela uThaba lokuvavanya kodwa uthembele kuye. Nyathela kancane, nyathela kancane, nyathela kancane, anesiyeka ezulwini. Uthatha nawe niku-A, unika ithemba, athi sawudibana ku-Z, u-B to Y, nguwe nomthobi. The revelation from B to Y. uThixo othembe amandla wakhe akuwe uyaluyeka from B to Y nguwe noThaba. But usomandla ukulinde ku-26. Ukulinde kubani kuletha number 26 Z. And whatever reason I sing and I shout for Jesus. Jesus kushiyana ke ngoba olwakhubizo lukulethe ntoni. I-levels of attacks azilingani.
kangangoba hlobo luni lwevision. Ubonye abantu ngathi babethwa kakhulu namanye ipunches ingathi ziwest kuwe than abanye abantu. It's because that's your vision. And that is the reason I see I saw for Jesus besicokela nosibalo phandle sithi nano sibalo nando phama sibalo bakubona abantu sizabe nkosazana phama kubona mna nosibalo sidikiwe zi-messages zafuthi mna noma moment sidikwe finish zi-messages zasezicaweni zonika ithemba ngexesha lomlo. It's only the Holy Spirit that will prompt me to preach the message of hope. That is not going to be my day-to-day thing because secret Eshalem Sikunyaka with spiritual revolution. Sikunyaka with spiritual warfare. I cannot preach the message of hope. The feed is about the speak the truth and shame the devil. They shall know the truth, and the truth shall set them free. Not the hope without truth, but truth of hope. If ulikholwa mntakwethu ayikho enye indlela, use the narrow road. As the messages the hope zihambisa abazalwane kwi-wide or broad road engekho kuBhayibhileni. Tshomano zabantu singabaka Matthew chapter 7, the narrow road. Inqinwa indlela ayifuna ngabantu, ibanzi indlela ithandwa ngabantu, kodwa akuyiyo eya kwi-spiritual revolution indlela ethandwa ngabantu. Kunendlela kaThixo edlula kwi-letters of alphabet from B to Y. But akangeni umuntu ongumntwana kaThixo eringi ninomthole engekho uThixo ngaphakathi. I am preaching the gospel of salvation and forgiveness of sins. That's what I'm preaching. I am preaching the gospel of salvation and the forgiveness of sins. That's what Christ was preaching. That gospel is full of ungcwele. The reason why benikwa ithemba kubalekwa ukushumayelwa kobungcwele. Kuba kwamnaqala lenkadala bungcweleni ngakwishumayele into ibetha kweqala.
Nikhona mangcwele. Ndinisa kwinto very complex. Why abantu bengafuni kushunyayelwe ubungcwele? Niyazi bantoni? iChristianity kuphela kwenkolo emnandi elula xa kungashunyayelwa holiness. Ayikho inkolo emnandi nelula njengeChristianity xa kungashunyayelwa holiness kuyo. Imnandi lo Christianity. Akukho Christianity imbi eborayo engafunwa ngabazalwane njengeChristianity eshumayela the concept of holiness. Okokuqala, akekho umuntu oshumayela iholiness ehole. Mamela bandiyaphi ungathi what is this? Akekho umuntu oshumayela iholiness kuba ehole. Yaliva kuba nje holy, I will preach holiness just because I'm holy. Seven. All right. Phathi kancinane wenza ba ndizidibane izinto zakho zina uba ne-conclusion right namhlanje. Kwena ndimeko lenibamba apho ndobela kuyo. Nora maphosa ndobela kuyo to summarize. Ndiniphi vision. Wakuphathelwa i-vision because ubiziwe, wenyulwa, wagcotshwa, wathunywa. Kunento uThixo angasoze angakuniki yona. Ifavor. Nalibona nje? Manje ndibona nje. Ubiziwe, wenyulwa, or wakhethwa, wagcotshwa, wathunywa. Esihlanu unikwa ntoni? Ifavor. Mamela ke. Ifavor ixhomekeke kwivision. Lo mntu ukuthumileyo ukunika ifavor yakhe ngokuvuma ukuthunywa nguye. Uyandifaka ngoku? Ndikuphe ipower yevision ke ngoku. Thina madoda abeziweyo, thina bantwana bakaThixo ababiziweyo, sibhudaphi? Uyandibona nje sibhudaphi? Ndithe bayibhudaphi? Sonke thina bantwana bakaThixo ababiziweyo, bonyulwa, bagcotshwa, bathunywa, banikwe ifavor. Sibhudaphi? Sibhuda nje kwinto enye, ukuhlala kwivision. Kabani? Ifavor akuyo yakho. Ifavor yeyevision. Ayinikwa wena ifavor. Uyifumana kuba kugadwe kugcinwe ivision kaThixo ngefavor kaThixo ekuwe ivision. Then uwela kwifavor just because ukwivision efavored kaThixo. Okay, manje buye. Noma uthunywanga ugcotshiwe. Seba cha ugcobo lokuthunywa lune-level yogcobo lokuthunywa. Wonke umuntu osindisiweyo obiziweyo ugcotshiwe ngokwe-level yevision yakhe. Likhona bandla? Ndibaleka ntoni? Ingathi ifavor ikwaba bathunyiweyo. Seba yonke ivision neyakho, but ekaThixo automatically wakuvuma ukuthunywa, uyifumana automatically. Wena uzoyifumana kanjani ifavor? Mamela ke. Abantu abaninzi baphoswe yile ntshumayelo but run short of the favor of God. Can't you that? It's very true. No, it's very true. Kalaza.
Kana ngesibili. Ndinebonisa so banibona ke ndenza. Yazi thina sithanda. Ngoyivula ndibone yeke ngathi kulana. Ne. Zaidi. Umsebenzi yana na division yakhe. I have to display this. Nikhona umanuzele kakhulu. Bangwana. Ubhomani. Patrick Madikiza. Lo endimpostile kusho mina ngasho. Manje umthungu. Ngibani? Umthungu. Ubhomani Patrick Madikiza. Etisha eMqikela High School. Etisha eMthatha Technical College. Etisha eMzodumo JSS. Wayinayo iumbrella yakhe engumbono wakhe owusithi ndizawuthatha ngonyaka othile ndibe nabantwana abanga ndizokwakha edolophini ndifuna ukwakha uhlobo oluthile lwezindlu ndifuna nemoto ethile enje which means ndandinombono ngefuture yami ingenathi iqolonto ingumbono wami as an individual ophethe ifuture yami then mhlangabizwa kwasongwa this umbrella usiqoma yasongwa nyana enhloko this year I'm 60 years hello nge-3rd kaMarch bendiqualifya to take ubutshebe bami ndiyobudla nomfazi nabantwana bami bayabapha uyandiva umzekelo nansi andisenayo ishare kwa-education andizufumana nesenti ngomhla wesithathu kuMarch bekuzawuphuma iimillions zam ebendiziqwebile ndiyilecture but le umbrella yasongwa kanje ndayigcinelwa nguThixo wathi uThixo eyakho ke ivision ndiyithathile thatha the master vision yabona uMr Naye intanga yami uSteve lone trust nento lona waselalini uyiprincipal ubendibonisa ubutshele bakhe yokudashe bonke khona namagqiza namasela awuncama ndiyakuthandaza ubutshele kaSteve ongazofuna nalinyuntu ngegama kaJesu umhlobo wami chomi yami my best friend my fellow homeboy ngoba uSteve yena akafani nami akanayo le siyabona ayityebanga le kulonyaka bengimbuza ikonke nawo mele niloze ayityebanga kaSteve le andinayo thuna njengoba ndivimba nomni ngoba lento ngavuvela ishumi isarabe razazofumana kwantu xa bebhaka mna andisenayo i-personal vision thatha into ye-umbrella ndimbonise ndiyashumana ke tata mhlandanikwa the master vision ndixhomekeke kuyo mina ke wonke umuntu jongani bangcwele wonke umfundisi obiziweyo 8 aweni ayikhokhelayo uphethe le umbrella i-master vision ikumfundisi i-master vision ikwi-founder i-master vision ikulomuntu ibandla uThixo aliseke ngaye ayoqhuthe eyakhe athi thatha eyami ivision then apho nibethwa khona nina abantu nibethwa kulento xa uAviwe Mzozoyana esiza kum uza nevision yakhe the smaller vision to the bigger vision wonke umuntu ofuna ukuphumelela makabambe lemfundiso xa usiza ebandleni elinombono uzoseva phansi kwalo umbrella uyandiva ukuphumelela kowakho umbono
uxhomeke ekuseveni le umbrella on top. Hayi umuntu uthi mamelani ningalenlinge nithi ndifuna nithini niseve niva ngani andina vision yaniva eyamkado uyathathwa le anize kule vision anizanga kwekaMadikiza yile yamabhongo eyathathwa ekaMadikiza le yekaThixo nikhona. Then awuze kule vision uze kwivision kaThixo ngoMadikiza uyandiva uze kwivision kaThixo ngoMadikiza apho nibethwa khona nizabakhathe lemfundisi uSathana uyenza abantu bangabakhathekile bengaphezulu enze umtholi ivision bearer ayilwe ubani ayilwe ivision bearer vision izinayo ngoku iku-B to Y ivision bearer ikubani awunikwanga master vision to ayike yakuzetha unika imaster vision uqale ku-B uyogcina ku-Y untlithwa ngaxesha ivision bearer intlithwayo uSathana uyanibetha ningakhangeli kwi-umbrella the master vision kaThixo nijonge umbhatyazi nilibala naye ukujeni ka-B to Y niluze eyona focus ewuThixo of the vision. Indoda ephethe umbono kunamaxesha okuntlithwa kuswa ngumuntu then abantu babhatyaze bajonge ngexesha ubethwayo endaweni yoba bakhuse babume ngqo bakuwise mo ngelo xesha uwileyo okanye ubethekileyo ivision kaMaster ayikachinji bebethwa ifocus kuni so that you shift the vision. Yona nto uJeremia athi iqalekisiwe indoda ebeka umuntu uma ningasusa befundisi benu unamlo nisuse abantu ukuthi ivision yekaThixo nihlale kwivision kaThixo sendibhatya